Malawi Today. Tinamvetsera kuti anamiwa amangidwa mana anamiwa kumangidwa kwawo kwatidabwitsa chifukwa anapanga mkumano wa anthu ankhani mkati mwa wikimo, anafotokoza zosiyana-siyana zoti adindo athe kufotokoza amene zinthu akuzionera ndelero tikumva kuti amangidwa. Ifeyo nkona kwathu mwina nkutheka chilipo chimene mwina nkutheka ni nkhani imene yapangitsa kuti amangidwe, ndiye kufuna kuti timvetsetse chifukwa tinafuna tibwere tikumane nawo anamiwa timve kuti kodi awamanga pazifukwa zanji. Munakanizidwa kuti tinafuna kuti timvetsetse zimenezo kuti tikamva zifukwazo tapemphenso apolisi, tapemphenso amakhoti kuti ngati pali zine zifukwa zomveka bwino asondoleze zifukwa zimenezo aone kuti zafika kumapeto monga mmene malamulo athu amanenera. Munakanizidwa kuti lero simungaone chifukwa cha nthawi imene itsogolo mutani? Atiuza kuti tibwere mawa cham'ma 9 o'clock, ndi mawa ma 9 o'clock ndikhaso ndili pano ndifuna ndimvetsetse kuti kodi anamiwa amanga chifukwa chani. Ndiye tikamva zifukwazo nkhani titenga from there tione kuti tipangati athandiza motani. Lero ufulu wachibadidwe komanso tinabwera kuti tizamvesese kuti ndifukwa chani anamiwa anaitanidwa ku polisi malingana ndi statement imene office yawo inatulusa, ndiponso titawuzidwa kuti anamiwa asekeredwa. Tinabwera kuti tizaziwe kuti kodi ndi zifukwa zanji zimene zawapangisa kuti iwo asekeredwe. Ndizodandaulisa kwambiri kuti sitapeze mayankho mpaka pano. Tinakhala nthawi yayitali kuyembekezera akuluakulu kuti apereke chilolezo kuti tikumane ndi anamiwa, koma chilolezo sinapasidwe. Nthawi imene timakumana ndi akuluakulu tawuzidwa kuti nthawi yatha, zimene zili zodandaulisa kwambiri chifukwa akanakhala ndi mtima woti tikumane ndi anamiwa tikanatha kumana nawo chifukwa tinabwera nthawi yoyenerera. Izizi zikuonesa kuti apolisi sakufuna kuti anamiwa akumane ndi anthu amene angathandize pa mlandu wawo, chifukwa tinaliko maloyers awiri amene tinabwera msanga kuti tizamve kuti chachitika ndi chani, kuti mwina tiyang'ane madongosolo ena amene amayenera achitike pa nkhani zoterezi. Thank you. Apolisi mdziko muno atsimikiza kuti amanga a Sylvester Namiwa kamba kuwaganizira kuti amafalitsa nkhani zabodza komanso kuchita zinthu zofuna kusokoneza mtendere mdziko muno. Alfred Chimtere ndi wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko muno ndipo akuyankhula ndi olemba nkhani wathu Geoffrey Chinawo. Ifa polisi tukusimikiza za kumangidwa kwa Sylvester Namiwa azaka 48 ochokera mmodzi wa Kapichi, mfumu yaikulu Kapichi, boma la Cholo. Iwowa amangidwa chifukwa chowaganizira kuti achita khalidwe lomwe lingayambise kusokoneza mtendere komanso kufalitsa nkhani zabodza. Pakadali pano ali m'manja mwathu ndipo akuyembekezeka kuonekera ku koti lachisanu. Boma lati likufufuza ndalama zokwana $200 million yomalizira ntchito yochotsa madzi mboma la Salima kupita nawo mu mzinda wa Lilongwe ndi madera ena ozungulira komwe kuli vuto la madzi aukhondo kwa zaka zingapo tsopano. Nduna ya chitukuko cha madzi Rosa Fachimbirizi auza nyumba ya malamulo lachinayi ku Lilongwe kuti boma likuyembekezeka kutsegulira ntchito imeneyi mwezi wa Juni chaka chamawa. Charles Chindongo komanso Gloria Chinyanga omwe ali ku nyumba ya malamulo alemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi mwayi mtumodzi. Zokambirana zisanayambe lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, aphungu a nyumbayi anapereka ulemu wapadera kwa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene wasankhidwa ngati mtsogoleri amene akuchita zakupsa mchigawo cha Africa. Pothirapo ndemanga speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman anati miyoyo ya Amalawi ambiri yasintha pansi pa ulamuliro wa president Professor Arthur Peter Mutharika. Poyankhapo mafunso a aphungu a nyumba ya mboma la Salima omwe anadandaula ndi kuchedwa kwa Salima Lilongwe Water Project, nduna yoona za ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi anati boma likusakasaka ndalama zokwana $200 million yomalizira ntchitoyi. Ntchito imeneyi yachedwadi kumano ifeyo pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika ananenaso aine yake pamaso pa contractors kuti ifeyo ngati timu kota kunena kuti project imeneyi ayimaliza chifukwa tisaiwale kuti project imeneyi inayamba ndi boma la Democratic Progressive Party. Ndiye iwonso zinamvetsa chisoni kuti
anatenganso bomali kupeza kuti project chasikuyenda nje kuyambira mmene tinalowa mboma bwana Profesa Tabita Mutharika anaonetsetsa kuti project zilandira ndalama mokwanira kuti iyende ndipo ndi zimene zikuchitika. Ambirizi anaonjezera kunena kuti boma la DPP likwaniritsa malonjezo ake kwa anthu akusalima ndi maboma onse ozungulira omwe apindule ndi ntchito ya ndalama za nkhaninkhani. Pakufunika $200 million yokuti contractors amalize ntchito ife pali zipangizo zofunika kwambiri zimene zikumayitanisidwa kuchoka kunja kaona ndalama ikuoneka kuti ndi yakunja. Pakadali pano phungu wa Salima Central Western Pale anati ntchito iyi ndiyofunika kwambiri kwa anthu okhala m'bomalo. Nkhawa ndiye kunena kuti tikaona kusalima makamaka kwa citrus mwanga nkhani ya madzi kutivuta kwambiri komanso mwinanso amene tikukhala kuno ku Lilongwe tikhoza kuchitira umboni kuti nthawi zina ukadzuka kapena mukamakagona matapo amadzi sakutuluka madzi chimodzimodzinso mu mitunda ya kudowayi. Nkhawa inali yakuti tsopano popeza project ije inakhazikitsidwa ndi cholinga chakuti tithane na vuto la madzi. Chikuvuta ndi chani kuti project ija isathe chifukwa madziwo akuchokera ku nyanja yathu yakulu imene madzi savuta. Ndiye timafuna kuti anduna atafotokoza kuuza dziko kuwauza anthu akwa citrus kwanga kunena kuti kodi yankho lake likuchokera pati nkhani imene ikutivuta kwambiri nkhani ya madzi. Mabizinesi akusokonekera, ntchito za chipatala zikuvuta komanso moyo wa tsiku ndi tsiku pamene madzi akuvuta zikukhala ngati kuti zikutivuta. Ntchito iyi yomwe ndi ndalama za pafupifupi 535 billion kwacha ithandiza kuchotsa madzi ku nyanja ya Malawi ndi kupita nawo mu mzinda wa Lilongwe komanso maboma a Salima ndi Dowa komwe kuli mavuto a madzi. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa manja lachisanu isewera ndi timu ya mdziko la Scotland polimbirana malo apa namba 7 ku mpikisano wa Commonwealth omwe ukuchitikira mdziko la Scotland. Izi zikuza kamba kuti Malawi yamaliza pa namba yachinayi mu gulupu A itagonjetsa Tonga ndi zigoli 55 kwa 49 kumasanaku, pamene Scotland inagonja ndi Uganda kuti nayo imalize pa namba yachinayi mu gulu B yomwe apambane lachisanuli ndiye atsirize pa namba 7 ku mpikisanowu. Malawi yapambana masewero awiri kugonja atatu. Kupatula kugonjetsa Tonga, timu ya Queens inagonjetsanso Northern Ireland koma inagonja ndi South Africa, England komanso Australia. Chilungamo komanso malamulo a Charles Muhango yapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa nthambi za malamulo komanso akatswiri a zachipatala pofuna kuteteza umoyo wa odwala komanso kuchepetsa mavuto omwe amadza pa nthawi yomwe odwala akulandira thandizo la chipatala. Muhango amayankhula izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira msonkhano wowunika zolakwika zomwe zachitika pa nthawi yolandira thandizo la chipatala, chitetezo cha umoyo wa odwala ndi malamulo omwe mabweretsa pamodzi amabungwe, maloya ndi ogwira ntchito za chipatala. Nayu Emmanuel Chikonso ndi ripoti lonse. Pomwe thandizo la chipatala lalakwika pa odwala pamakhala zovuta zomwe zimatha kusintha umoyo wa odwalayo kapena opereka thandizo. Kupeza njira zothana ndi zolakwikazi komanso kuonetsetsa kuti ntchito za umoyo zikupita patsogolo ndizo zinamanga nthenje pa mkumano wa azamalamulo ndi ogwira ntchito za umoyo ku Lilongwe. Nduna yoona za malamulo komanso chilungamo a Charles Muhango anati chitetezo cha odwala si nkhani ya azaumoyo okha ndi madotolo koma ndi nkhani ya malamulo ndi ufulu wa anthu. Muhango anati akudziwa bwino za mavuto omwe alipo mu nthambi ya zaumoyo ndipo analangiza anthu pamodzi ndi azamalamulo kuti asiye kuona ngati odwala akakanika kupeza thandizo loyenera ndi zotsatira za kunyalanyaza kokhakokha. Kotero anapempha kuti padzikhala kafukufuku okwanira komanso chilungamo popeza zolakwikazi zomwe zachitika kuopa kubwereza mavuto onga omwewo. Anzathu amene ali ku zamalamulo nawonso azindikire kuti tikafuna kupanga address kuti chimene chachitika chija tichikonze, tisakhale ndi mtima woti dokta uja ndi kuti walakwisa ndi munthu woyipa. Tizindikire kuti pamapeto pake anzathu awiriwa, dokta ndi lawyer, onse akusamalira moyo wa munthu umodzi. Muhango anapemphanso achipatala kuti aonetsetse kuti njira zosungira uthenga wa odwala ndi zamakono komanso azamalamulo ali ndi upangiri wa zachipatala kuti adzimvetsa nkhani zoterezi.
mtsogoleri wa Malawi Law Society a Davis Njovu anati mkumanowu wapereka danga kwa azamalamulo kuti amvetse momwe nkhani zokhudza kulekerera kapena kunyalanyaza kwa ogwira ntchito zachipatala aziziyendetsera. Msonkhano ngati umenewu kapena mkumano umenewu uthandizira mwina kwa amenenso amayimira milandu anthu kuti adziwe kuti kodi chenicheni chimene amayenera kubweretsa ku khotiko ndi chani, kuti mwina achipatala kapena anthu othandiza asadzangopeze kuti apambana mwina poonetsa kuti simunabweretse zoyenerera. So ndi msonkhano ofunikira chifukwa utsekula maso mbali zonse ziwiri. Naye mtsogoleri wa bungwe la ogwira ntchito mchipatala la Medical Association of Malawi ati msonkhanowu wabwera mu nthawi yake kuti pakhale njira zokhazikika zofuna kukhwimitsa chitetezo cha odwala komanso kuthandiza ogwira ntchito mchipatala kuti agwire bwino ntchito yawo. Sopano chifoti ma professional ambiri amagwira ntchito paika and muziwa kuti nthawi zina ntchito za chipatala zimakhuzidwa ndi milandu ya ku court. Tangofuna kuti ma association awiriwa kapena ma professional awiriwa abwere ndi kugawana nzeru kuti patatuluka issue yokhudzana ndi patient amene sanathandizidwe bwino kapena mistake imene munthu wogwira ntchito chipatala wapanga tingayipange handle bwanji. Pali chiyembekezo kuti mkumano wa ogwira ntchito mchipatala komanso azamalamulowa ubweretsa njira zokhazikika zothandiza umoyo wa odwala komanso kubweretsa chikhulupiriro pa ntchito za umoyo mdziko muno. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Unduna ona za maboma ang'ono watsindika kuti kulimbikitsa khalidwe lowerenga kuli ndi kuthekera kothandizira dziko lino kuphunzira momwe dziko la China linatukukira pa ntchito za luso la makono, ulamuliro wabwino komanso chitukuko cha anthu. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene boma la China limakhazikitsa malo apadera omwe athandizire anthu mdziko muno kuphunzira zambiri zokhudza dziko la China. Phiri atsindika kuti dziko lino litha kupita patsogolo ngati lingatsatire mfundo zothana ndi katangale komanso kutukula anthu ake pachuma monga momwe dziko la China likuchitira. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Ubale wa dziko la China komanso Malawi anaulimbikitsanso lachinayi mmawa pamene dziko la China limakhazikitsa malo apadera omwe athandizire kusinthana chikhalidwe komanso kulimbikitsa khalidwe lowerenga ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Nduna za maboma ang'ono Ben Phiri yati malowa athandizira kuti anthu mdziko muno azindikire zambiri zomwe zathandizira dziko la China kupita chitsogolo. Kuli zambiri zimene amachita monga kutha kudziwa kunena kuti pa nthawi ino 10 years kubwerazi tifuna chiwerengero chotere kuti ikonomi yathu ikule. Ndi amatha kuwuzana kuti akuluakulu tiye tsono tigwire ntchito tiberekane. Komanso nthawi ina amatha kuna kuti itachulukitsa tiye tichepetse because ikonomi yathu sitha kutero. Magwiriro awo ntchito amakhalanso a discipline komanso mmene ayang'anira zakatangale amantenga katangale serious ndithu kuti sungangopanga machisawawa. Nizofunika kwambiri kuti ifenso titaphunzira motero chifukwa titatenkuonetsetsa kuti ndalama iliyonse ya msonkho tayika moyenerera Malawi ngati kutukula. Ndipo kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Lusu wati dziko la China libweretsa zinthu zosiyanasiyana zomwe zilimbikitsa ubale pakati pa maikowa. Asu atsindikanso kufunika kulimbikitsa ntchito zachitukuko pakati pa maikowa kuti ubale wa dziko lino ndi China omwe unayamba mchaka cha 2008 upitirire kuyenda bwino. Trust Office, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo wati kusowa kwa maglavu mzipatala zina za boma kunabwera kamba kavuto la kusowa kwa ndalama zakunja zogulira katunduyu. Mundunawu Madalitso Aloyi yauza olemba nkhani ku Lilongwe zokambirana za nyumba ya malamulo zitatha lachinayi masana. Posintha kagwiridwe ka ntchito za undunawu Aloyi anati akuchita chotheka kuti nyumbayi ikambirane lamulo latsopano loyendetsera ntchito za umoyo mdziko muno lotchedwa Public Health Act pa Chingerezi kuti ntchito za umoyo zipite patsogolo. Iwo akufotokoza zambiri. Ndizoona kuti panali mavuto amagloves muzipatala zathu Malawi muno monga pamene tikuziwira unduna wa health mwangati maunduna ena onse wakhala kudusa mu nyengo yovutirapo malinga ndi mmene bomali tinalipezera Central Medical Stores omwe amatigulira mankhwala komanso zipangizo zosiyanasiyana inali kuti simapangidwa funded ndipo kuzinali zovuta kuti alipire anali ngongole alipire anthu omwe
amapanga supply zinthu ngati zimenezi. Koma tithokoza president athu wa Professor Thabita Mutharika poyikapo chidwi ku nkhani ya zaumoyo ku Malawi kuno. Kusowa kwa magloves kunapangisidwa chifukwa chokuti forex ndiyo mwina livuto, ndipo pakadali panopa ndi nkhani yokuti yakonzedwa. Ndichoyambirira zinthu zingapo zachitika, IMRA anatithandizira kupanga clear makontena omwe ananyamula magloves oti Malawi muno atikwanira mwina kwa miyezi 3. Komanso boma kuzera mu treasury anduna finance analoweleraponso kuti thandiza ku CMST ndi forex yomwe pakadali pano makatundu wina akhala kupangidwa clear osati magloves okha, koma zipangizo zambiri zina zomwe zikufunikira mzipatala zathu Malawi muno ngati magloves mankhwala komanso zina ndi zina zomwe zimafunikira muzipatala, ndipo tikhala ndi supply yoti mwina paka miyezi 12 ili bwinobwino. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma a Stuart Legomeka walangiza akatswiri zachuma kuti apeze upangiri omwe angalembere malipoti azachuma omwe ndiofunika kwambiri pochita chiganizo, kubweretsa chikhulupiriro kwa anthu, komanso kukopa kampani ndochita malonda akunja kuzakhazikitsa ntchito zawo mdziko muno. Legomeka ayankhula izi kusalima potsegulira maphunziro azachuma akatswiri azachuma ochokera ku mabungwe a boma ndi nthambi za boma. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti ili. Polankhula potsegulira maphunziro wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma a Stuart Legomeka walangiza mabungwe a boma ndi nthambi za boma kuti azikhala ndi chidwi chopeza ukadaulo pa ntchito yawo ndi mmene zinthu zikuyendera pa dziko lapansi kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Ndizothandiza kwambiri chifukwa iniyo mukudziwa kuti Amalawi amadikira kuti amve malipoti okoma. Ndiye zimafunika kuti anthu amene akulemba malipotiyo akhale akudziwa mmene nyengo zikusinthira. Akamagwira ntchito azigwira ntchito moyenderana ndi nyengo mmene zilili. Ndiye misonkhano ngati imeneyi imathandiza kuti akuluakulu afotokoze zinthu zimene zasintha zabwera zatsopano, kagwidwe ntchito kasopano, komanso zinthu zimene zikuyenda molakwika kuti kodi tikhoza kumaziyendetsa bwanji kuti pamapeto pake chifukwa amene atapange benefit ndi munthu wa ku Malawi osati munthu wa muofesi. Ndiye kuti munthu wa ku Malawi uja apange benefit zikuyeneka kuti munthu wa muofesi uja akhale akudziwa chimene akuchita. Ndipo mmawu ake opampando wa bungwe loyang'anira zowerengera zachuma mdziko muno la Malawi Accountants Board MAB Akondwani Smoko wati kulemba malipoti otchakuka azachuma amabweretsa chikoka kwa anthu omwe akufuna kudzakhazikitsa ntchito zawo mdziko muno zomwe nzothandiza pokweza chuma. Ngati malipoti siyoyenera ndi means boma likhoza kupanga chiganizo chosakhala bwino chifukwa choti malipoti wasali bwino. So malipoti wamayenera kuti aperekedwe ku boma kuti boma liziwe kuti okay apa Statutory Corporation wasakuyenda bwino, sakuyendesa bwino za chuma, tingapange bwanji and zinthu ngati zimenezo zimachedwa ngati zinthu sizikuyenda bwino. So ngati malipoti wasali bwino yayi boma singapange chiganizo cholondola. Komanso ngati malipoti wa ali bwino imapangaso invite anthu ena kuti apange investment mu makampani amene wawo. Ngati zimenezo ziganizo ngati palibe malipoti osali bwino zinthu sizimayenda bwino kwambiri ya. Bungwe la Malawi Accountants Board chaka ndi chaka imakonza maphunziro osula akatswiri zachuma ndi upangiri omwe ungathandizire kupititsa patsogolo ntchito yawo. Austin Kachipeya, MBC Salima. Mukuonera nkhanizi ndipo popitiriza nkhanizi nduna ya za chitetezo cha mdziko a Peter Mukhito yapempha Malawi kuti agwirane manja ndi kuthandizana ndi nthambi za chitetezo kuti dziko lino lithane ndi ntchitidwe zozembetsa anthu omwe ati ukuchuluka. Mukhito anena izi ku Lilongwe pamwambo wokumbukira tsiku la mchitidwe wozembetsa anthu pa dziko lonse. Ndunayi yati mchitidwe ukuchuluka pomwe dziko lino likugwiritsidwa ntchito kulowetsa komanso kudutsitsa anthu ozembetsedwa. Choncho Amalawi akhale tcheru akaona zodabwitsa zokhudza kuzembetsa anthu mdziko muno. Betis Mwabe wadza ndi ripoti ili. Malinga ndi apolisi nthambiyi yalembera milandu yozembetsa anthu 16 kuyambira Januwale mpaka pano.
Apolisiwa ati pakadali pano anthu omwe amachita mchitidwe ozembetsa anthu akugwiritsa ntchito masamba amchezo monga Facebook, WhatsApp komanso Instagram kukopa anthu ndi ntchito, mwayi wa sukulu ngakhalenso mabizinesi. Mawu ake pamwambo wa tsiku lokumbukira mchitidwe ozembetsa anthu pa dziko lonse, nduna ya za mdziko apita mukhito ati kuzembetsa anthu ndi vuto lalikulu ndipo chiwerengerochi chikhoza kukhala chokwera popeza dziko lino likugwiritsidwanso ngati njira ya anthu ozembetsedwawa. Iwo ati unduna wawo walandiranso malipoti kuti mdziko muno mwalowa anthu ozembetsa anzawo ndipo apolisi achita chotheka kuti awagwire nkuwabwenza kwawo. Apa iwo atsimikizira anthu mdziko muno kuti boma liyesetsa kulimbana ndi mchitidwewu ndipo apempha Malawi kuti agwire ntchito ndi apolisi popereka malipoti akaona kapena kumva nkhanizi. Ife ngati boma tiyesesa ku unduna wathu wa Homeland Security komanso madepartment athu onse ku polisi, ku immigration ndi ena onse akufuna kwabwino kuti tithandizane kuti tilimbane nawo mchitidwe umenewu pofufuza komanso kuyesesa kupasa ukadaulo osiyanasiyana kwa anzathu aku polisi komanso anzathu a prosecution kuti akatenga anthu amene ku court tiyesesadi kuti chilungamo chifike kumapeto. Mawu ake nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu Mary Navicha adandaula ndi kuchuluka kwa amayi komanso atsikana omwe akumatengeka pa masamba amchezo ndi anthu ena zomwe ati zikumawayika pa chiopsezo. Ndunayi atili ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko yomwe akugwiritsa ntchito pogwirira ntchito limodzi ithandiza kupewa komanso kuteteza anthu kumchitidwewu. Ukapezeka kuti dziko lina likufuna kulemba anthu, ife tikugwira ntchito sitikungolola atsikana athu kutuluka pokhapokha unduna wa leba kuti pange confirm kuti bungwe limene likutenga anawa dziko limene kupita anawa akatetezeka pokhapo tilola atsikana athu ndi azimayi athu kuti atuluke. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Network Against Human Trafficking Caleb Tole ati umphawi ndi omwe kusonkhezera anthu kukasaka ntchito kumayiko akunja ndipo ati mpofunika kulimbikitsa ndondomeko zotukula anthu pachuma komanso kuwunikanso malamulo a zaluso la makono pofuna kuthana ndi mavuto omwe akudza kamba kolemba anthu ntchito pa internet. Tifuna tipemphe boma kupyolera mu nduna wa Homeland Security kunena kuti apolisi, a immigration, Malawi Prison Services osewa aphunzitsidwe za ukadaulo wa technology, akhale pamwamba kuti azitha kudziwa anthu amene afuna kumalemba anthu ntchito, anthu amene afuna kumanamiza anthu pa nkhani ngati zimene kuti aziyapeza mwachangu. Pakadali pano nduna yoona za ntchito a Joel Chigona ati unduna wawo ukugwira ntchito ndi unduna za chilungamo kuti amalizitse kukonza lamulo lomwe limaona za anthu omwe amachoka kukagwira ntchito mayiko ena, lomwe ati ndondomeko zake zithandiza kuti makampaniwa adzipereka uthenga oyenera kwa anthu okhudza ntchitozi komanso kuti okagwira ntchitowa adzilandira makontalakiti olemba papepala asananyamuke mdziko muno kukagwira ntchito ku mayiko akunjawa. Tsiku lokumbukira mchitidwe ozembetsa anthu la chaka chino lachitika pamutu woti kukodwa mu msampha wa chinyengo. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe.